Lugupeetud ülikooli juhtkond ja akadeemiline pere, üliõpilased, vilistlased ja koostööpartnerid, kallid külalised nii saalis kui ka ülekande vahendusel. Palun lippude sisse toomiseks ning Eesti Vabariigi hümni laulmiseks püsti tõusta. Isamaa, ta on
Daamid ja härrad, palun piduliku aktuse avamiseks lavale rektori professor Tiit Landi. Austatud eksrektorid, professorid, emeriitprofessorid, doktorid, lugupeetud Tehnikaülikooli pere, külalised, head sõbrad. Me tuleme ajaloost, kanname seda endaga kaasas, loome seda. Nii saab sisu tänane, nii ehitame me koos homset. Tallinna Tehnikaülikool saab 102-aastaseks. Soovin, et me kannaksime endaga kaasas meie ajalugu, et me kiiresti muutuvas maailmas seda ei unustaks. Kindlasti tohib unustada seda, milleks see õppeasutus omal ajal Tallinnas loodi. Selleks, et koolitada insenere, keda sündinud Eesti Vabariik hädasti vajas. Samuti soovin, et me hoiaksime oma tavasid. Meie lugu on sisuliselt sama vana kui Eesti Vabariik ja seda lugu tuleb hoida. See on pinnas, milles sünnivad uued mõtted, mis viivad edasi. Rektorina usun ma väga Tehnikaülikooli homsesse päeva ning mu usk pole lihtsalt hingeseisund, vaid nagu teadlasele kohane, tõenduspõhine veendumus. Samas on ma veendumus ka see, et me kõik peame rohkem mõtlema tulevikust ja tulevikule. Maailm on ärevam, rahutum, aga ka määramatum, ettearvamatum. Pettikel emotsioonidel tuginev kirg ja kildkondlikud huvid kipuvad varjutama tõetasa kaalukat häält. Nii on meie kui teadlaste ülesanne seetõttu oma häält pisut tõsta, öelda oma sõnu ja sõnumit väga selgelt. Tehkem seda. Aga tuleme tänasesse päeva. Ülikooli 103. aastal on meil kavas mitmeid olulisi sündmusi ja ka uusi algatusi. Kohe-kohe saab ülikooli seinte vahel hoo sisse uue arengukava koostamine. Selleks oleme saamas sisendit ülikooli nõukogult ning ees ootavad arutelud liikmeskonnas. Võtame aluseks veel kehtivas, peagi lõppevas arengukavas sõnastatud missiooni ja visiooni. Keskendume pigem kvaliteedile kui kvantiteedile. Valmistume suureks välishindamiseks, institutsionaalseks akrediteerimiseks, mis saab küll toimuma ülikooli järgmise 104. Tegevusaasta esimesel kuul. Sel aastal käivitub Eurotech ja juba sügissemestril avame partneritega vastastiku terve rea e-kursusi. Plaanime arendada edasi ettevõtlusõpet ning pakkuda tudengitele nõu ja tuge, kuidas ise luua toimiv ja edukas ettevõte. Käivitame kliimatarga ülikooli linnaku arendamise. Need on vaid mõned tegevused, aga ma usun ja loodan, et tuleb huvitav aasta. Ning omalt poolt tänan ülikooli liikmeid, et ega minu ja kuue rektoraadi olete sõbralikult vastu võtnud. Me kõik oleme üks suur meeskond või täpsemalt öeldes segakond. Soovin meile kõigile palju õnne Tehnikaülikooli 102. Aastapäeva puhul ning head koostööd uuel 103. Aastal. Tehnikaülikoolil on täna ka vilja lõikamise päev. Veelgi enam, täna lõigata vili on eriline. See on kõrgem sort, kõrgemat ja kvaliteetsemat vilja ei olegi ülikoolil õieti olemas. Me promoveerime täna uusi doktoreid. Head doktorid, teile tahan täna kõnelda ühest lihtsast ja samas ka väga keerukast küsimusest. Nimelt sellest, kas te oma doktoritöö kaitsnud täna olete pigem mäe tipus või alles selle jalamil. Muidugi olete te tipus, te olete seadnud endale kõrge sihi, pingutanud, erineval moel vaeva näinud, mitmest ja mitmest ahvatlusest loobunud, vahest ka suhteid, ahvatlevaid tööpakkumisi ja kauged reisi edasi lükanud. See on olnud tunnustamist väärt pingutus, sihikindel tippu pürgimine. Nüüd olete te pära. Siin samas, Tallinna Tehnikaülikooli aulas, on see lumine tipp. Siit näete korraga tervet maailma ja maailm näeb samavõrra selgelt teid. Aga kui me nüüd natuke aega tipus seisnud oleme, jõuame me tõdemusele, et oleme tegelikult jalamil. Jah, mägi on küll siin samas, aga sellele tõus ootab alles ees.
sest kui siiani oleme paljud ise ja endale saanud, siis nüüd on meie kohus ja kohustus seda teistega jagada. Sest kõike, mida ma olen oma ande ja töötõttu saanud, vajavad juba teised. Ning tõeliselt rikas pole mitte see, kes endale hoiab, vaid kes seda teistega jagab. Teie olete oma tööga saanud kõige värskema teadmise, olete mõtestanud oma uurimisvaldkonda, ise ennast ja selle kaudu tervet maailma. Te olete täna mäe tipus, kus on kõige sobivam koht seda teadmist ja tõde kuulutada. Ja samas olete te mäe jalamil, alles hakkate lumistese kõrgustesse ronima ja kutsute ka teisi endaga kaasa. Ma rõõmustan koos teiega ja rõõmustan kõigi nende pärast, kes teie teadmistest, teie tarkusest juba praegu osa saavad ja tulemikus osa saama hakkavad. Iga meie päev on ju loodus selleks, et meil oleks aega pisutki maailma muuta. Ning iga päev, mil me midagi muudame, on omalaadne pidupäev. Häid edasisi pidupäevi teile ning kõige ilusamat tänast päeva, Tallinna Tehnikaülikooli 102. aastapäeva ja doktorite promoveerimise päeva. Aitäh! Suur tänu, rektor Tiit Landile! Tehnikaülikooli 102. aastapäeva kõne peab Eesti Noorte Teaduste Akadeemia liige ning materjali- ja keskkonnatehnoloogia instituudi professor Maarja Krossberg. Palun! Tere! Austatud rektor, eksrektor, professorid, hea ülikoolipere, värsked doktorid, kallid külalised! Tähistame täna Tallinna Tehnikaülikooli 102. sünnipäeva. Palju õnne meie ülikoolile! Mul on suur au täna pidulikul sündmusel osaleda ja teiega oma mõtteid jagada. Seljataga ja ilmselt ka ees on meil keeruline ja väljakutsete rohke aasta. Oleme pidanud ümber organiseerima oma töö ja eraelu, võtma kasutusele uued töövõtted ja harjuma uue normaalsusega, mis inimkonna oma mugavustsoonist korralikult välja on raputanud. Julgen arvata, et hea akadeemiline pere on reformide ja meid juba aastaid saatva teaduse kõrgharidussüsteemi ebastabiilsuse tingimustes piisavalt karastunud, et toodud väljakutseid meid rivist välja võiks viia. Küll on raputada saanud meie riigi majandus, mille taastamiseks peab riik tegema tarku ühiskondlikke, majanduslikke ja sotsiaalseid otsuseid. Eesti ülikoolidel on siin juures ülesandeks nõustada riiki neis otsustes praeguste teadmiste juures parimal viisil, et tagada meie inimeste heaolu ning majanduse ja ühiskonna areng. Nagu viirusest tingitud väljakutsutest veel vähe oleks, on Euroopa Liit otsustanud võtta ette mastaapse reformi Euroopa rohelise kokkuleppe nime all. 11. detsembril 2019. aastal avaldatud Euroopa roheline kokkuleppe on käesoleval aastal palju tähelepanu pälvinud ning tuliseid vaidluseid tekitanud. See mõjutab meie kõigi tulevikku ja eeldab nii mõningaidki radikaalseid muutusi riikide poliitikates. Tänasel pidupäeval, uue eluaasta lävel, on ehk paslik mõelda Eesti tehnikateaduste ja hariduse lipulaeva Tallinna Tehnikaülikooli rollile ja väljakutsetele roheleppe eesmärkide realiseerimisele Eestis, aga ka Euroopas laiemalt. Ja ma ei tahaks siin kohal keskenduda roheromantikale, nagu üks hea kolleeg tavatseb öelda, et rääkida tõsistest tehnoloogilistest väljakutsetest. Tallinna Tehnikaülikooli missioon on olla teaduse, tehnoloogia ja innovatsiooni edendaja ning juhtiv inseneri ja majandusteaduste andja Eestis. Meie tulevikuvisiooniks on innovaatiline Eesti jätkusuutlikus maailmas. Me peame näitama teed ja olema veduriks teaduspõhise lähenemise kujundamisel, meie ees seisvate ülesannete lahendamisel. Euroopa rohelise kokkuleppe eesmärgiks on saavutada ressursitõhuse ja konkurentsivõimelise majandusega Euroopa ning muuta Euroopa 2050. aastaks süsinik neutraalseks.
Üheks oluliseks võtmeelementiks on siinkohal keskkonnahoidlike tehnoloogiate arendamine kõigis eluvaldkondades. Läbi ressursitõhusama ja vähem saastavama tööstuse arendamise muudame meid ümbritseva elukeskkonna ja tervisesõbralikumaks, et meil oleks käepärast puhas vesi, õhk ja pinnas, mis meid katab ja toidab. Praeguse seisuga elab ligikaudu 60% maailma elanikkonnast suurtes linnades, kus õhureostus kujutab endast olulist terviseriski ja seda mitte ainult Hiinas ja Indes, vaid ka Euroopa Liidu suurlinnades. Süsinikuvaba ja targa linnaruumi arendamine on kahtlemata üks roheleppe prioriteete ja sellele on ju suunatud ka Tallinna Tehnikaülikooli superprojekt Finest Twins. Rääkides ükskõik millisest tehnoloogiast, keskkonnasõbralikkuse seisukohalt on eriti suurte tootmismahtude puhul oluline kogu toote elutsükkel algusest lõpuni. Seetõttu hõlmab ka Euroopa roheleppe tegevuskava ressursside tõhusamat kasutamist liikumisel täiesti puhta ringmajanduse suunas. Ja see puudutab kõiki eluvaldkondi, ehk siis iga üht meist, kes me siin Tallinna Tehnikaülikooli seinte vahel oma uurimisvaldkonnas tegutseme, olgu selleks siis materjaliteadus või infotehnoloogia arendus. Keskenduksin siinkohal ühele suuremale ja tõsisemale väljakutsele, energiaväljakutsele. Energia tootmine ja tarbimine põhjustab üle 75% Euroopa Liidu kasvuhoonegaaside heitest. Ehk siis selles valdkonnas on meil kõige suurem töö ees, et 2050. aastaks süsinikuneutraalse Euroopani jõuda. Mõeldes ajas tagasi, siis tehnikaalase kõrghariduse andmine ja tänase Tehnikaülikooli algus on ju tihedalt seotud riigi energeetikaalaste väljakutsetega. Inimkonna kasvava elektrienergia tarbimise rahuldamiseks tegeleme me nende väljakutsetega siiani ja ka tulevikus. Küll on väljakutsed ajas muutunud. Kui mõtlen oma vanaisa peale, kes Tallinna Tehnikaülikooli mäekateedris oma teadustöö suures osas põlevkivi kaevandamise temaatikale pühendas, tema andis oma panuse tolle aja väljakutsetele põlevkivitööstust ja energeetikat edendada. Minu teadustöö on aga suunatud juba tänapäeva väljakutsetele taastuva energiatehnoloogiate arendamisele ja sellega seotud materjaliteadusele. Fossiilsetel kütustel ja toorainetel põhinev tööstus on toonud meid tänapäeva ja aidanud kaasa heaolu ühiskonna arengule, aga ei vii meid siit enam edasi ja seda juba mõnda aega. Fossiilsete kütuste varude piiratuse tõttu on juba toimunud järkjärguline üleminek taastuvenergiaallikatele, aga see ei ole olnud piisav. Eestil, nagu ka mõnel teisel riigil, on siin oma ajalooline taust, mis on olnud mõnevõrra takistavaks teguriks. Küll rõõmustan, et Eesti energiahiud on nii nimetatud kolmik väljakutse, mis hõlmab varustuskindlust, keskkonnasõbralikkust ja taskukohasust vastu võtnud ja viimase aasta jooksul on Eesti taastuvenergia osakaal elektrienergia tootmises oluliselt kasvanud, lausa mitmekordistunud. Ja oma osa on siin ka taastuvenergia toetussüsteemil. Kahjuks ei olnud aga Eesti nende Euroopa Liidu riikide hulgas, kes varakult asusid oma saastet piirama ja on praegu tehnoloogiliselt rohepöörde esirinnas. Teisalt aga Eestil innovatiivse riigina on võimalus oma potentsiaali nüüd realiseerida, tulles läbimurdeliste tehnoloogiatega laborist välja ja pannes aluse uuele tiigrihüppele. Eestlased on ikka olnud innovatiivsed ja mõelnud oma ajast ette. Tehnoloogiamaailmas on teatavasti eelis neil, kes on startinud varem. Meie, Eesti ülikoolide teadlased, oleme suunanud oma teadus- ja arendustöö teadlikult selliste tehnoloogiate arendamisele, mis nüüd kliima- ja energiaväljakutsetele vastamiseks tuleks lauale panna. Aga need ei ole veel päris valmis. Miks küsite? Võtan näiteks oma tegevusvaldkonna, mis on päikse energiatehnoloogiate arendamine. 90% päiksepaneelide turust moodustavad ränil baseeruvad päikesepaneelid. Need on arendatud ja uuritud juba 70 aastat
ja endiselt investeeritakse 70% kogu valdkonna teaduse arendusfinantsidest just ränitehnoloogiate arendamisele. Alternatiivsed tehnoloogiad võitlevad siis ülejäänud vahendite eest. Ja siin, nagu muudes valdkondadeski, on omad moevoolud. Viimased paar aastat on päikesepaneelide tehnoloogiate maailmas moes perovskiidid. Materjalid, mis võimaldasid ülikiiresti söösta ränipäikeselementidega võrreldavate efektiivsusteni. Küll on perovskiitide tehnoloogiad hetkeks jäänud nii nimetatud puberteedi ikka pidama, vähemalt seniks, kuni leitakse lahendus mürgiste elementide asendamiseks perovskiidi struktuuris ja päikeselementi elu ja lausa 20-kordseks pikendamiseks. Iga uue tehnoloogia arendamine käib ikka läbi sünni, puberteedi ja täiskasvunea ning soliidse vanaduspõlve. Ja kogu see elutsükkel on küllaltki ressursi ja ajamahukas. Ränitehnoloogiad, mida juba 70 aastat on arendatud, on praegu kahtlemata oma parimas eas ja mängivad roheleppe taastuvenergia eesmärkide täitmisel olulist rolli. Tallinna Tehnikaülikoolis, kuhu on koondunud kogu Eesti päikeseenergeetika tehnoloogiate alane teadustöö, arendatakse aga uusi tehnoloogiaid, mis just roheleppe energiaväljakutse seisukohalt võiksid tuua läbi murde. Põhjendan oma seisukohta. Tuletan meelde, et keskkonnasõbralikkuse seisukohalt on suurte tootmismahtude juures oluline kogu tootmistsükkel, kogu toote eluiga, algusest lõpuni. Ränitehnoloogiad võimaldavad küll hetkel tavakasutuses olevatest tehnoloogitest kõrgeimaid efektiivsusi, aga nende tootmisprotsess ei ole sugugi nii roheline, vaid ressursi- ja energiamahukas. On välja arvutatud, et teise põlvkonna õhukesekilaliste päikesepaneelide tootmisprotsess on kuni 5 korda väiksema süsiniku jalajäljega, kui seda on monokristallse räni oma. Tehnoloogiad, mida meie materjali- ja keskkonnatehnoloogia instituudis arendatakse, on aga kogu tootmistsükli poolest oluliselt väiksema ökoloogilise jalajäljega ja seda eriti odavate keemiliste kiletehnoloogiate puhul. Sama kehtib ka roheleppe keskpunktis olevate vesinikutehnoloogiate kohta. Süsiniku neutraalsuse poole liikuda võimaldab tegelikult ainult roheline vesinik, mille tootmiseks elektrolüüsi abil kasutatakse taastuvenergiaallikaid, tuule- ja päikeseenergiat. Vesiniku suur eelis on see, et ta võimaldab salvestada päikese tuule kõikuva elektri, ehk tagada stabiilse elektrienergiaga varustatuse. Ka vesinik on moes. Praeguses kokkuleppe diskussiooni järgus peale vesinikutehnoloogiat enam ühtegi tõsiselt võetavat taastuvenergiatehnoloogiat justkui polegi. Ja need, mis on ennast tegelikult juba tõestanud, on ka plaanis vesiniku tootmisele rakendada. Eelkõige loodetakse vesinikutehnoloogiatest lahendustööstuse ja transpordi üleviimisel taastuvenergeetikale. Veelgi enam, maailma mainekad energeetikastsenaariumid prognoosivad lausa uut liikuvusrevolutsiooni, mis sisuliselt hõlmab elektrisõidukite ja isesõitvate sõidukite ulatuslikku kasutusele võttu. Me ei tohiks aga unustada, et roheline vesinik ei ole oma võimekust kõik energeetikaprobleemid lahendada veel tõestanud. Siinkohal peaks taaskord rõhutama ka ringmajanduse olulisust, et eriti ülisuurte tootmismahtude juures, mida vesinikutehnoloogiatele ennustatakse, seisame nagu kõigi tehnoloogiate puhul ühel hetkel silmitsi tooraine varude piiratuse ja utiliseerimisprobleemidega. Seetõttu oleks mõistlik ja tark mitte panna panuseid ainult üht tüüpi tehnoloogiale. Jõuame Tallinna Tehnikaülikooli rolli juurde energiaväljakutse juures. Kindlasti võtame vastu väljakutse arendada edasi tuleviku energiatehnoloogiaid, eesmärgiga töötada välja olemasolevatest keskkonnasõbralikumad tehnoloogiad, mis võimaldavad mitmekülgseid ja multifunktsionaalseid rakendusi, digiteerimist ja nutikate energiasüsteemide laiemat kasutusele võttu, nagu asjade ja energiainternet. Arendatavate tehnoloogiate võimalikult efektiivseks kasutuselevõtuks on meil ju ülikoolis suurepärased võimalused kombineerida tehnoloogialased teadmused ja insenerioskused, et siis reaalsetes rakendusvaldkondades innovatiivsete toodeteni jõuda.
Olgu selleks siis materjalitehnoloogide koostöö ehitusinsenerid ja arhitektidega näiteks elektrit tootvate akende väljatöötamiseks ligi nullenergia hoonetele või infotehnoloogidega koos nutikate energiasüsteemide lahenduste väljatöötamiseks. Aga miks mitte ka materjalitehnoloogide ja elektroenergeetikute koostöös parimate täislahenduste leidmiseks ja väljaarendamiseks. Ja miks mitte rakendada selle koostöö tulemusi oma ülikooli linnakus. Kõik see eeldab valdkondade vahelist koostööd. Jah, see kõlab väga ilusasti, aga tegelikkuses suure konkurentsi tingimustes ei ole seda nii lihtne saavutada. Koostöö saab põhineda vaid ühisel huvil ja valdkondade vaheline koostöö ka laial silmaringil ning soovil jõuda üksteise erinevate tugevuste sümbioosi toel kõrgemale ja kaugemale, jättes oma ego tahaplaanile. Igasugune koostöö vajab ka partnerite vahelist usaldust. Käesolev aasta tõi suurepärase uudise. Tallinna Tehnikaülikoolile on Euroopa juhtivate tehnikaülikoolide poolt usaldatud partneri roll Eurotech Engineering Universitysse, supertehnikaülikooli, mille eesmärgiks on ühiselt tippinsenere koolitades anda Euroopa Liidu majandusse senisest veel jõulisem panus. Kavandatavasse tuleviku tehnikaülikooli kuuluks praeguse seisuga 100 000 tudengit ja 15 000 teadlast. Mõelge, milline võimalus ühendada jõud ka Euroopa roheleppe väljakutsetele vastuastumiseks ning innovatiivse kõrgtehnoloogilise tööstuse taasloomiseks Euroopas. Seda läbi ettevõtlike tippinsenerite koolitamise, tipptasemel teadus- ja ettevõtluskoostöö, sest lisaks ülikoolidele on partneriteks ka suured ettevõtlushiiud. Lisaks ettevõtluskoostööle on tehnoloogia arenduse juures võtmeroll ka tehnoloogia siirdel. Lisaks ettevõtete toetamisele teadusmahuka arendustegevusega peame rohkem tähelepanu pöörama ka enda teadus- ja arendustöö viljade ellu rakendamisele. Enamus häid teadlasi ei ole head ettevõtjad ja ilmselt ei peagi olema. Teadlaste roll on luua innovatsiooni, mitte tootmisliini püsti panna. Tehnoloogia siiret peab toetama ülikooli riigi tasandil. Tehnoloogia siiret peaks ka oluliselt rohkem soodustama juba poolküpsete tehnoloogiate faasis, et mitte rongist maha jääda ja see on ülikoolile kahtlemata suur väljakutse. Muidugi kaasneb selles faasis tehnoloogiate tööstusesse viimisega risk, sest teadusarendustöös sisaldub alati määramatuse komponent. Ja ühel hetkel võib tehnoloogia arengus olla lagi ees ning järgmine läbimurre võib lasta end kümmekond või isegi rohkem aastat oodata. Selliseid näiteid võib päikeseenergiatehnoloogiate arendamisel tuua mitmeid. Näiteks 10 aastat tagasi ennustati läbimurret kesteriitsetele päikesepatare ja absorbermaterjalidele, sest nad koosnevad vaid keskkonnasõbralikest ja laialt levinud elementidest, võimaldades suuremahulist tööstust ning teoreetiliste arvutuste kohaselt võimaldavad nad ka suuremaid efektiivsusi võrreldes ränitehnoloogiatega. Tehnikaülikooli teadlased on olnud selles temaatikas üheks veduriks. Reaalsus on aga praegu selline, et kõik maailma tipud, kaasa arvatud tehnikaülikooli teadlased, on jõudnud efektiivsuse skaalal täpselt ühele pulgale. Ja seda juba viimased 5-6 aastat, kui oodatakse ja otsitakse uut läbimurret. Loodame, et koos õnnestub meil see barjäär ületada, just nimelt koos, sest kõik antud ala tipud on koondanud oma jõu loetud päevad tagasi alanud Euroopa innovatsiooniprojektis, mille eesmärgiks on viia 2 juba keskmises arengufaasis tööstusfaasi viidud tehnoloogiat tootmisele veelgi lähemale. Uute tehnoloogiate arendamisel ei peaks me kunagi unustama ka suuremat eesmärki, et tehnoloogiat peavad lõpuks laborist välja rakendusse jõudma ning olema kooskõlas ühiskonna suurte väljakutsetega, nagu on meid ees ootav rohepööre. Loomulikult on väärtus omaette teadus- ja arendustöö käigus tekkinud teaduslikul teadmisel, mis aitab kusagil mujal ehk sarnast tehnoloogiat ellu rakendada. Ikka tuletatakse meelde,
et peame mõtlema suurelt. Miks ei võiks Eestis panna aluse suuremahulise taastuvenergiatehnoloogia tööstusele? Meil on olemas oskusteave ja esialgu veel ka toetav teadusarendustegevus. Sotsiaalmajanduslik ja poliitiline keskkond peab muidugi ka soodne olema. Algus on siin juures juba tehtud. Eestis on viimastel aastatel tekkinud mitmeid innovaatiliste taastuvenergiatehnoloogiate tootjaid, kes jõudsalt kasvavad ning koostöös teadus- ja haridusasutustega panustavad igati roheleppe eesmärkide täitmisesse Eestis ja tegelikult kogu maailmas. Ja nad ootavad tipptasemel insenere ning tippspetsialiste oma ridadesse. Miks mitte mõnda tänastest värsketest doktoritest? On selge, et just tehnika- ja inseneriharidusel on siin võtmeroll, et vähendada kvaliteetse oskustõuju põuda ja anda hoogu juurde kõrgtehnoloogilise tööstuse tekkimisele Eestis. Rohepöördes ja uute tehnoloogiate järkjärgulise kasutusele võtukäigus tõuseb kahtlemata vajadus ka täiende ümberõppe järele, mistõttu tehnikaülikoolil on siin oma suur ülesanne täita. Siin peitub omaette väljakutse, kas Euroopa suudab realiseerida oma roheleppes sõnastatud visioone ilma Aasia abita, kuhu on liikunud enamus taastuvenergiatehnoloogiate tootmisest. Mina usun, et suudab ja seda just soodsates majanduslikes tingimustes ja kvaliteetse tööjõu olemasolul kombineerituna teadusmahuka arendustööga. Innovaatilised uut tulevikku loovad tehnoloogiad on suures osas välja töötatud ja välja töötamisel just Euroopas, mõned neist ka Eestis. Ma usun, et olete minuga nõus, et Tallinna Tehnikaülikool võtab Euroopa roheleppe väljakutsed vastu, et tagada meie inimeste ja keskkonna heaolu ning majanduse areng. Tänastele värsketele doktoritele soovin põnevat karjääri, täis väljakutseid, mis võimaldavad neid oma teadmisi ja oskusi proovile panna ning uuele tasemele viia. Soovin kõigile julgeid unistusi ja teed rajavaid ideid, jätkuvat teadmiste himu, vastupidamist teele sattuvates tormides ja inspireerivaid ning ettevõtlike kaasteelisi ja mõttekaaslasi. Jõud peitub ju meid ümbritsevates inimestes, vähemalt seni, kuni tehisintellekt seda üle ei võta. Ärgem unustagem, et ülikool on meie tegu ja nägu. Mente et manu. Rõõmsat Tallinna Tehnikaülikooli 112. aastapäeva. Suur aitäh meie materjaliteadlasele professor Maarja Krossbergile. Kallid külalised, veel enne kui liigume doktorite promoveerimise juurde, on aeg nautida muusikat. Teil esineb Tehnikaülikooli akadeemiline meeskoor. Ja olt, lüüken kõrja,
Suur tänu Tehnikaülikooli akadeemilisele meeskoorile ja dirigent Valter Soosalule selle suurepärase esituse eest. Daamid ja härrad, oleme jõudnud doktorite promoveerimiseni. Doktorikraadi tõendav diplom antakse täna tervelt 55 doktorile 12 erinevast riigist. Palume doktorite promoveerimiseks lavale rektori professor Tiit Landi ja infotehnoloogia teaduskonna dekaani professor Gert Järvani. Palume täna ohutuse tagamiseks hoiduda kätlemisest ja piirdume tunnustava peanoogutusega. Ja kõigil doktoritel palume anda allkiri ka ülikooli auraamatusse. Tallinna Tehnikaülikool promoveerib infotehnoloogia teaduskonna doktoreid. Tallinn University of Technology promotes the doctors of the School of Information Technologies. Egon Astra. Regina Erlenheim. Jaanus Kaugerand. Hendrik Maarand. Adeboye Stephen Oyeniran. Ahto Truu. Ja teeme ühe aplausiga doktorikraadi kaitsnutele, kelle ei olnud võimalik promoveerimisel täna osaleda, Priit Järv ja Gert Kanter. Suur tänu professor Gert Järvanile.
Palume lavale inseneriteaduskonna dekaani professor Fjodor Sergejevi. Tallinna Tehnikaülikool promoveerib inseneriteaduskonna doktoreid. Tallinn University of Technology promotes the doctors of the School of Engineering. Palpreet Kaur. Hakan Berber. Mihkel Härm. Marek Jarkovoi. Andrei Kervalishvili. Tarmo Mere. Mirko Mustonen. Nelli Oldekop. Abayomi Titilope Oluwabi.
Peep Pihelo. Ramin Rahmani Ahrahniani. Siim Sultson. Erve Sõõru. Anastasia Taivosalo. Anneli Talvik. Jiri Tintera. Paraku polnud ka kõigil inseneriteaduskonna doktoritel võimalik promoveerimisel osaleda, kuid tunnustame ka neid suure aplausiga. Anti Haavajõe. Anna Kidakova. Babak Omranpour Shareza. Raimo Simson. Erko Õunapuu. Ja Maksim Jašin. Aitäh professor Fjodor Sergejevile. Palume loodusteaduskonna doktorite promoveerimiseks lavale dekaani professor Andrus Salupere. Tallinna Tehnikaülikool promoveerib loodusteaduskonna doktoreid. Tallinn University of Technology promotes the doctors of the School of Science. Rohit Padoria.
Tiina Trell. Gabor Zoltan Elek. Mikk Kaasik. Natalia Kinaš. Kai Lauri. Piret Saar Reismaa. Monika Stoljarova. Tarvi Teder. Jüri Teras. Marina Teras. Ursula Toom. Johan Viirok.
Tunnustame suure aplausiga ka loodusteaduskonna doktoriõppe lõpetajaid, kel polnud võimalik promoveerimisel osaleda. Jekaterina Kristal. Palanivel Molajan. Mart Reimund. Suur tänu loodusteaduskonna dekaanile, professor Andrus Saluperele ja soojad õnnitlused värsketele doktoritele. Majandusteaduskonna doktorite promoveerimiseks palun nüüd lavale majandusteaduskonna dekaani, professor Enn Listra. Tallinna Tehnikaülikool promoveerib majandusteaduskonna doktoreid. Tallinn University of Technology promotes the doctors of the School of Business and Governance. Vaiva Kjaupaite Krušinjene. Merli Reidolf. Signe Rosenberg. Tarvo Vaarmets. Kaia Valdmaa. Tunnustame ka suure aplausiga majandusteaduskonna doktoriõppe lõpetajaid, kel polnud võimalik täna aktusel osaleda. Jelena Družinina. Keegan David Brown McBride. Morten Meyerhoff Nielsen. Ja Olga Mikieeva. Aitäh, rektor professor Tiit Land ning professor Enn Listra ja palju õnne veel kord kõigile doktoritele. Doktorite nimel kõneleb teile nüüd doktor Merli Reidolf. Palun! Lugupeetud rektor, eksrektorid, dekaanid, kaaslased värsked diplomiomanikud ja kõik teised siin ja seal pool ekraani olijad.
Mul on suur au esitada mõned mõtted, olles üks neist, kes täna on saanud värskelt diplomi. Ma arvan, et te nõustute minuga, kui ma ütlen, et see tee ei ole alati olnud sire ja sirge. Seal on olnud katsumusi, õppimisi läbi valu ja vaeva, aga ka rõõmu, kui esialgu võimatuna tunduv on teoks saanud. See ongi vist paratamatult üks emotsioonide rohke teekond, sest me tegeleme pidevalt piiride ületamise ja intensiivse õppimisega. Selle käigus oleme õppinud tundma elu oma nüansi rohkuses. Mida rohkem midagi uurida, seda enam saad aru, et sa ikka kõike veel ei tea. Millised küsimused on ikka veel vastuseta? Aga kusagile tuli vahepeal punkt panna. See verstapost, milleni oleme täna jõudnud, juhatab meid ainult edasi. Mina analüüsisin oma doktoritöös, kuidas väikesed ja keskmise suurusega ettevõtted, kes asuvad maapiirkondades, jõuavad innovatsioonini. Keskendusin sellele, kuidas nad kohalike ressursse kasutavad ja sotsiaalseid võrgustikke. Ma olen sellel erilisel aastal, mis on nii palju muutnud meie normaalsust, kus meid sunniti peaaegu päeva pealt distantsõppesse ja kaugtööle, tihti mõelnud just nende ettevõtjate peale. Need juhtumid näitasid, kuidas loovalt on muudetud tugevusteks need asjaolud, mida tavaliselt peetakse nõrkusteks. Inimene oma põhiolemuselt ei muutu. Ka olemasolevad ressursid ei muutunud, aga innovatsioon algas sealt, kust leiti uut moodi vaatenurk. Nendest ettevõtetest, keda mina analüüsisin, suurem osa ei tegelenud selliste kõrgtehnoloogiliste innovatsioonidega, mida on uurinud paljud teised, kes täna diplomi kätte said. Aga ometi on nad suutnud leida lahendusi võimatuna näivates olukordades. Võib võtta midagi väga traditsioonilist, võib-olla isegi vanamoelist, nagu näiteks armastus sauna vastu, ja ehitada selle peale maailmas tuntud ettevõtte. Iglu sauna, mille oma tagaeda on tellinud isegi David Beckham ja tahtis teha ka Gordon Ramsay. Kes suudab oma asjad peas ringi pöörata, võib leida väga ebatavalisi lahendusi. Selline innovaatiliste lahenduste otsimine on hetkel ka õppimises ja õpetamises väga aktuaalne. Meil ei ole aega oodata, kuni keegi töötab välja uued geniaalsed tehnoloogiad. Tuleb kohe, praegu, täna vaadata ringi ja kohaneda. Aga kes tahab muutunud oludes täpselt samamoodi õpetada, nagu 20 ja 50 aastat tagasi? Selle üliõpilased on suurtes raskustes. Maailm meie ümber ei seisa paigal. Samamoodi tuli doktoritöö tegemise käigus olla meil paindlik ja avatud muutustele. Õppida kiirelt kohanema muutuvas keskkonnas. Eriti kui selle töö tegemiseks läks aasta või paar rohkem kui ette nähtud. Muutustega toimetulek on lihtsam, kui satume kokku inimestega, kes on meiega piisavalt sarnased, et me üksteisest aru saaks, aga samas ka piisavalt erinevad, et me leiaksime erisuguseid ideid ja uusi teadmisi. Sellistes teadmusvõrgustikes aitavad emotsionaalsed, tihedad ja üksteisele ühisele eesmärgile suunatud suhted kaasa lahenduste leidmisele. Ka täna distants- ja hübriidõppes jõuame parematele tulemustele, kui koos kolleegidega arutame, kuidas ja mis toimib. Kuidas erinevad tehnoloogilised lahendused just meie keskkonnas võiks töötada. Sellised sotsiaalsed võrgustikud on väga oluline osa nii ettevõtjate kui kõigi teiste jaoks. Doktoritöö kirjutamise ajal on selles võrgustikus võtmekohal inimesed, kes meid nõu ja jõuga saavad aidata. Siit ka soovitus doktorantidele, kes alles sellel teel on. Haarake kinni igast võimalusest, et laiendada ja tihendada oma seda võrgustikku. Arutelud kaasdoktorantidega või kogenud kolleegidega, konverentsidele kohvinurkades. Kui niisama võimalust ei teki, tekitage see ise.
koputage uksele või avage Teamsi aken. Uskuge mind, lisaks juhendajale on nii palju inimesi, kes võivad jagada kas või mööda minnes kasulike soovitusi või esitada küsimusi, mis juhatavad kaua otsitud lahenduseni. Te ei ole sellel teel üksi. Ma ei saa täna lõpetada enne, kui olen tänanud meie kõigi nimel neid võrgustiku liikmeid, kes meid teel diplomini on toetanud, siis kui oli vaja emotsionaalset või sisulist tuge või muidu head sõna kuulda, kui emotsioonid tahtsid võimust võtta. Aitäh teile, et te olemas olite ja selle reisi kaasa tegite. Meie juhendajad, vanemad, elukaaslased ja abikaasad, lapsed, sõbrad ja töökaaslased, kaasdoktorandid ja kõik teised. Ja edu meile meie järgmiste väljakutsete juures. Aitäh teile! Aitäh Merli Reidolfile! Daamid ja härrad, käes on aeg meie teiseks muusikaliseks vahepalaks. Tehnikülikooli meeskoor esitab koos dirigent Valter Soosaluga teile Gustav Vernesaksa ja Juhan Smuuli laulu Kutse. Palun! Aitäh Tehnikülikooli akadeemilisele meeskoorile, dirigendile ja solistile Valter Soosalule. Oleme jõudnud teenete medalite kätteandmise tseremooniani. Tallinna Tehnikülikool tunnustab oma 102. aastapäeval Mente et Manu teenete medaliga 6 silmapaistvat isikut suure panuse eest nii Tehnikülikooli kui kõrghariduse ja teaduse arendamisel. Palume Mente et Manu laureaatidel anda allkiri ka ülikooli auraamatusse. Autosed üle andmiseks palume lavale rektor professor Tiit Landi.
Tallinna Tehnikaülikool tunnustab Mente et Manu teenete medaliga silmapaistvate teenete eest Küberneetika Instituudi pikaaegset juhti ja Tarkvarateaduste Instituudi käivitajat professor Jaan Benjamit. Tallinna Tehnikaülikool autasustab Mente et Manu teenete medaliga silmapaistva töö ja panuse eest endist teabe, üliõpilaste ja registrite talituse juhti ning tänast inseneriteaduskonna dekanaadi juhatajat Aime Pihti. Tallinna Tehnikaülikooli teenete medaliga Mente et Manu tunnustatakse silmapaistva panuse eest ettevõtlusõppe ja sellega seonduva uurimisvaldkonna loomise ning edendamise eest professor Urve Venesaart. Tallinna Tehnikaülikooli teenete medaliga Mente et Manu tunnustatakse silmapaistva panuse eest uue akadeemilise karjäärimudeli loomisel ja rakendamisel endist teadusprorektorit professor Renno Veintali. Tallinna Tehnikaülikool tunnustab Mente et Manu teenete medaliga TalTechi vilistlast ja Morbela OÜ juhatuse liiget Raul Voiti silmapaistva panuse eest ülikooli arendamisel ja vilistas liikumise mitmekülgsel toetamisel. Paraku polnud Raul Voitil võimalust aktusel osaleda, ent saadame talle otse ülekande abil suure aplausi. Tallinna Tehnikaülikool autasustas Mente et Manu teenete medaliga Virumaa kolledži 20. aastapäeval vanemteadur Hella Riisalut silmapaistva teadus- ja arendustegevuse eest põlevkivi ümbertöötlemise valdkonnas. Saadame ka Hella Riisalule videovahendusel suure-suure aplausi TalTechi Virumaa kolledžisse. Palju õnne kõigile teenete medali laureaatidele. Kõrgeid autasusid on hiljuti antud ka väljaspool ülikooli. Alles mõned päevad tagasi, 14. septembril, tunnustati meie tantsuansambli Kuljuse kunstilist juhti rahvatantsijate kõige kõrgema autasuga, Ullo Toomi nimelise stipendiumiga. Marina Kusnetsova on Tehnikaülikooli rahvatantsuansambli kunstiliseks juhiks olnud juba 20 aastat ja eile täitus tal esimene aasta meie kultuurikeskuse juhina. Teeme suure-suure aplausi ja palume lavale Marina Kusnetsova.
Suur aitäh rektorile ja palju õnne kõigile tunnustuse saajatele. Daamid ja härrad, oleme jõudmas aktuse järgmise piduliku sündmuseni, milleks on aasta vilistlase väljakuulutamine. Anname Tallinna Tehnikaülikooli aasta vilistlase väljakuulutamiseks sõna vilistlaskogu esimehele härra Robert Kittile. Austatud rektor, eksrektorid, kohalviibijad ja Tehnikaülikooli pere. Tehnikaülikooli vilistlaskogu on sild, mis ühendab eilsete tänaste homset 75 000 plus miinus vilistlast ja 10 000 tudengit ja kõiki teisi ülikooli pere liikmeid. Sildadel, kui selle metafoori täna siin luubi alla võtta, on erinevaid konstruktsioonielemente. On tee, mis kulgeb, kuid on ka postid, vahepostid, mis toetavad ja mis markeerivad teetähiseid. Nendeks teetähisteks meie vilistlaskogu kontekstis on kahtlemata aeg, mille mahavõtmiseks sobivad nii vabariigi aastapäev, ülikooli aastapäev kui mõni muu pidulik sündmus, kuid kahtlemata ka inimesed. Sest inimesed on need, kes teevad ülikoolist ülikooli, kes viivad edasi Eestit ja kogu maailma. Tehnikaülikooli vilistlaskogu on aastast 1996 välja andnud aasta vilistlase aunimetust. Citeerides aasta vilistlase statuuti, antakse aasta vilistlase tiitel inimesele, kes on oma teenetega välja paistvalt arendanud Eesti hariduse, teaduse, tehnika, majanduse ja kultuurivaldkonda või kellel on silma paistvaid teeneid Tallinna Tehnikaülikooli ees. Majanduse, tehnika, haridus, teadus ja kultuur. Kuid miski pärast, kui me räägime majandusest, siis me kipume kasutama eesliidet nutikas majandus, viimasel rohepööre, rohemajandus, jälle nutikas. Ja on jälle sõna majandus. Kuid statuudi järgi on meil ka kategooriad haridus, teadus, tehnika, majandus ja kultuur. Käesoleva aasta vilistlane on teadlane. On mees, kes on loonud oma nutika tegutsemisega üle 50 patendi, kes on autor 200 plus teadusartiklil ja kelle juhendamisel on kaitsnud väitekirja üle tosina doktori. Mul on väga hea meel kutsuda siia lavale ja anda üle aasta vilistlase aunimetus professor Mart Minnile. Austatud vilistlased, ülikooli pere, külalised ja eriti just minu kaaslased Toomas Johan Seebeki Elektroonika Instituudist. Juhtub ikka asju, enamasti ootamatud asjad ehmatavad või teevad pahandusi.
hullud asjad on ootamatud, aga näete, täna juhtus teisiti. Mõned asjad on ka toredad ja peab ütlema, et minu jaoks ka meeldivad. Tänan teid. Ja ma olen, võin öelda, et ma olen lausa kõrvust tõstetud. Ja nüüd ma siis kukun selle eest tänama. Jah, ma tänan muidugi vilistlasi, kes on siin taga ja kogu oma ülikooli peret. Ja mitte ainult ülikooli, vaid ka teadlasi, kes minuga koos on töötanud Eestis ja välismaal ja mõnikord päris kaugelki Ameerika maal. Ja ma tunnen, nagu näete ja ütlesin, tunnen ennast hästi täna. Aga siiski midagi kummitab siin peas, et ma peaks ikka veel tegema, et meie asjad siin ilma peal ilusasti läheks. Ma pean silmas meie ülikooli suhteid Eesti ühiskonnaga. Täpsemalt veel meie ülikooli teadus seotuna majanduse ja eriti just tööstusega. Olen juba üsna vana mees, tuleb ütelda. Aga ma kuulen ikka ja jälle viimati augustikuus Paide arvamusfestivalil niisugust arutelu, kuidas küll siduda teadus majandusega, ettevõtlusega, tööstusega ja üldse, et teadusest oleks Eesti rahvale kasu. Lavale tulevad kõrged riigiametnikud, poliitikud, ettevõtluse esindajad ja ka teaduse esindajad. Käib kõva vaidlus, esiteks uhked ettekanded ja siis ka kõva vaidlus, õnneks see kõva vaidlus. Ja mis on tulemus? Läheme laiali. Ei tulnud nagu väljagi. Ja vaata, nüüd on niisugune lugu, et mina tahaks ka proovida. Ma tõepoolest tahaks sidustada meie tehnikaülikoolis tehtavat teadust, meie majandusega, meie tööstusega eriti ja näha, et kõik on võimalik. Mida ma vajan? Nii umbes paar nädalat tagasi sai meie värske rektor siin lava peal ühe kena beebi roosat karva tööriistakasti, mille talle andis üle rektorite nõukogu esimes, Mait Klaasen, ja ta rääkis siia juurde pika loo. Ja nüüd mina loodan selle sama kasti peale, see on rektori kast, mida ta saab siis kasutada oma ette tulevate küsimuste lahendamisel, aga ehk ta on nii lahke ja lubab mul seal kastis sorida. Näiteks ma loodan sealt leida ühe terashalli teravikuga tööriista, umbes seda karva halli. Ma dekoreerisin täna ennast ära selleks esinemise puhuks, nagu lipsukarva halli. Ja ehk on tal niisugune küpse kirsikarva käepide, nagu minu pluus täna. Ja ehk on sinna varre peale kirjutatud ka Tallinna Tehnika Ülikool. Ja kui rektor on nii lahkeri, siis ma laenaksin selle ristapuu ja loodan, et sellega ma saan Eesti ühiskonnas ehk hästi seostatult hakkama. Ma tänan tähelepanu eest. Jutt on peetud, aga tegu tarvilik.
Ma tänan teid. Aitäh Robert Kittile ja palju-palju õnne Mart Minnile. Aktus on jõudnud lõpusirgele ja tuletame meelde, et rektori vastuvõtt toimub kohe pärast aktust Tudengimaja suures saalis. Aktus lõpeb kaudeaamuse laulmise ja lippude väljaviimisega. Palume saalist lahkuda pidulikult lippude järel. Thank you.